Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al waziran min ahli. Allahumma arinal haqqa haqqa fanattabi'ahu, wa arinal batila batila fanajtanibahu, masya Allah la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Langkong dhimèn, kaulâ mojhi sokkor dâ' hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Allah ampon bânnya' aparèng rahmat, Allah ampon bânnya' aparèng nè'mat, langkong-langkong nè'mat iman sareng Islam. Kadhu kalèpon, shalawat sareng salam malar mandhâr saterrossa kaulâ sadhâjâ teptep ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, nerrossaghi dâ' ayat saterrossa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu nafsin bima kasabat rahinah illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin. Wa kullu nafsin, dhinèng sadhâjâna bâ'-abâ'ân, bima panèka kalabân bhârâng kasabat sè ngalakonè, rahinatun panèka aghâdhi'in, marhunatun tegessè èghâdhi'i, èghâdhi'aghi, ma'khudatun sè èpondhut bi amaliha. Kalabân lakona nafsun finnari neng è naraka. Dhâddhi abâ' nèka ampon laghârân sèmpenan neng è naraka. Bâ' bisa nebbhus. Nèka lagi. Ghi mon bisa nebbhus, salamet. Ta' bisa nebbhus, èngghi ta' salamet. Illa ashabal yamin, kajhâbhâna ashabul yamin. Artèna, orèng sè bâgiyân kanan, wa hum, dhinèng ka'rowa ashabul yamin, al-mu'minuna, èngghi panèka orèng-orèng sè padâ iman. Fanajawna minha, maka padâ salamet ashabul yamin kènto. Minha, dâri ka'rowa naraka sakom, kainun sè padâ bâdâ. Nah, oke. Dhâddhi, mon lakar abâ' nèka bisa nebbhus dâ' ponapa sè èghâdhi'in, artèna lakona sossa, dhâddhi berarti napa mon èsimpullaghi sacara kasat mata, sacara akal, berarti lamon sè aghâdhuwân kennengngan è naraka. Mostè aghâdhuwân kennengngan è naraka, bâ' bisa nebbhus. Nah, gitu. Artèna, mon bisa nebbhus, abâ' salamet. Nah, gitu, nah, nah. Oke. Lagi, sè bisa nebbhus kènto èta ashabul yamin, orèng sè ghellem aghâbây kabhâghusân otabâ sè alako bhâghus. Oke. Mon orèng alako bhâghus, bisa nebbhus, nèka ashabul yamin kènto pastèna. Oke. Nèka sè bisa nebbhus kènto la. Lha, kapan la bâdâ è sowarghâ pon fi jannatin yatasaaluna. Kapan la padâ bâdâ neng è sowarghâ kènto patang atanya. Nèka, yatasaaluna, padâ atanya. Anil mujrimin, tentang orèng-orèng sè bâdâ è naraka. Nèka la. Wa halihim, bân kabâdâ'ânna è naraka. Wa yaquluna, bân padâ adhâbuwâghi mu'minun. Lahum, dâ' karo mujrimin. Ba'da ikhrajil muwahhidin, nèka la. Sè sabâ'dâna kalowar. Al-muwahhidin, orèng-orèng sè padâ tauhid, artèna sè padâ nauhiddhâghi. Nèka la. Minan nari, dâri tentang apoy naraka. Apa-napa mè' pas maso' naraka? Nah, nèka. Sabâb ponapa? Ah, nèka padâ ngatanya pasenan. Ponapa sè ngèbâ sampèyan, sehingga sampèyan bisa dâpa' ka naraka? Ah, nèka la. Nèka, apa-napa? Ah, nèka la. Nèka padâ atanya. Nèka la. Nèka. Nèka. "Ma salakakum?" Ponapa sè amaso'aghi? Dhinèng ponapa panèka sè amaso'aghi dâ' sampèyan kabbhi? Adkhalakum, artèna sè amaso'aghi dâ' sampèyan, sè amaso'aghi emma dâ' sampèyan kabbhi fi saqara, neng è naraka Saqar. Nèka. Apa-napa? Sampèyan sabâb ponapa? Patang atanya nèka maksodna. Apa-napa mè' sabâb ponapa mè' jâgâ maso' dâ' naraka Saqar kènto? Bâdâ ponapa? Ah, nèka la. Nèka la. Oke. Oke. Qalu, adhâbu mujrimin, orèng-orèng sè maso' narakana, "Lam nakun minal musallin." Nèka, napa? Tadâ' kaulâ sadhâjâ kènto minal musallin, dâri orèng-orèng sè asolat. Padahal onèng jâ' solat nèka wajib, tapè kaulâ nèka ènthèng, tapè kaulâ nèka ata' solat. Wah, nèka la. Èngghi, mon ngèmodhin, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalat." Ghu-lagghu nèka lakar solat sè èngghi partama kènto. Nèka la. Lagi di antarana kènto, orèng-orèng sè ta' asolat, padahal onèng jâ' wajib nèka solat, wajib solat nèka onèng, artèna solat lèma bâkto, solat fardhu. Nèka. Di solat fardhu sè èwajibaghi. Oh, nèka padâ ta' asolat. Nèka. "Lam nakun minal musallin." Nèka sè partama, di antarana kènto, karna kaulâ nèka ta' asolat, padahal onèng jâ' solat nèka wajib. Èngghi artèna solat lèma bâkto kènto. Nèka la. "Wa lam naku nut'imul miskin." Bân tadâ' kaulâ sadhâjâ tut'imul miskin panèka aparèng kaulâ al-miskin dâ' orèng-orèng mèskèn. La ta' asadhâka, orèng mèskèn la ta' èparèngè. Nah, nèka la. Di antarana kènto, "Ara'aital ladzi yukadzdzibu biddin?" Ponapa onèng sampèyan orèng-orèng sè hiyanat dâ' ka aghâmana? Nah, nèka la. Sanapa bânnya' orèng sè hiyanat dâ' aghâmana? Nah, nèka la. Padahal orèng mèskèn nèka bhuto. Kan sakènten nèka la. Nèka di antarana. Dhâddhi sabâb maso' dâ' naraka sakom. Wah, nèka la. Tingkaddhâ naraka sè kapèng ennem. Wah, nèka. Nèka tingkat naraka sè kapèng ennem. "Wa lam nakun nut'imul miskin." Ta' aparèng kaulâ al-miskin dâ' orèng-orèng fakir. Nèka. Dhâddhi, ta' atè rèng mèskèn la ta' èajâbhina. Bahkan, mon pas bâdâ orèng lantaran kalaparan, tadâ' orèng sè ajhulu, sadhâjâ masyarakat è sakitarra orèng mèskèn sè sèdhâ lantaran kalaparan kènto mèlo dhusana dâ' orèng sè sèdhâ lantaran kalaparan kènto. Pa-napa polè, orèng nèka sèdhâ ta' asolat lantaran tadâ' sè èangghuyâ. Kapan? Sèdhâ ta' asolat lantaran tadâ' sè èangghuyâ kaangghuy asolat. Kènto la. Nèka. Nèka. Berarti, la nèka, dhâddhi, orèng sè ènthèng ka solat, orèng sè ta' asolat, orèng sè ta' adhâ'ârin orèng mèskèn, orèng sè ta' aparèng dâ' orèng mèskèn, saè dâri zakat wajibbhâ, zakat fardhona, atè zakat fitrah, otabâ dâri sadhâkana, sadhâka tatawwu', sè kotta' sadhâka sonnadhâ, kèng kaangghuy napa? Mabhunga orèng, idkhalus sururi shadaqatun. Pola kèng mabhunga dâ' orèng mèskèn, kèng mellè bhunga, napa sè ètos-antos sèyang malemma bi' orèng mèskèn kènto? "Wa kunna nakhudhu fil batili ma'al khadi'in." Bân bâdâ kaulâ sadhâjâ nakhudhu, pakèna maso' kaulâ, fil bati, è dâlem kabatilan, ma'al khadi'in, sartana orèng-orèng sè, sè napa? Sè ahli kabatilan, tokang fitnah, tokang kandhâ, tokang du-ngaddu. Wah, nèka lho. Nèka dâlem kabatilan. Nèka, la nèka. Maksud, orèng sè agaul sareng orèng-orèng tokang fitnah. Nèka pakompol padâ tokang fitnana. Wah, nèka sanan. Atè ngamèdhi neng riwayat, bâdâ sèttong riwayat nèka adhâbuwâghi, bâdâ orèng nyemma' dâ' orèng tokang rasanan. Tokang rasanan. Pon. Sèttong tempo sèdhâ. Orèng tokang rasanan kènto. Ngghi, sèttong tempo sèdhâ, bâdâ orèng penasaran. Ya, karna aghâdhuwân lang-èlangan, kèng tako' bhârâng sè èlang nèka bâdâ neng kobhurrâ orèng kènto. Ampon, kapan ècongkè' sakonè' dâri olo onjhur kanan kacèr nyembhur apoy. Nah, nèka lho. Dâ' nyembhur apoy kènto akhèrra marèksanè kènto dâ' rèng seppona. Ponapa kalakowanna embu' kènto? Ponapa kalakowanna embu' kènto? Nèko, nèka sanan nèki. Nèki ternyata nèki lakona nèki nèka tokang gosip, tokang rasanan. Nèki telesem. Nèki tokang gosip, sok tokang rasanan. Nèki pas kompak kènto rasanan. Nèki biyasana orèng mon rasanan orèng kompak. Kowat dâgâ malem bisa. Nèka lè. "Wa kunna nukadzibu yaumaddin." Nèka lè. Sè kapèng saterrossa, artèna nèki di antara mungkin nèka di antarana sè kapèng empa' dâri sè bâdâ kènto, orèng sè ta' parcajâ dâ' dina kiamat. Nèka lè, ta' kèra bâdâ kiamat. Tongghâl orèng monafèk. Orèng monafèk nèka sè aghândhâghâghi dâ' kiamat. Ta' parcajâ dâ' orèng kiamat. Nèka lè. "Kunna nukadzibu yaumaddin." Al-ba'si wal jaza. Artèna dina ba'as otabâ neng arè pembalasan. Ngghi, arè bâlessâna Allah. Nèka lho. "Hatta atainal yaqin," saèngghâ dâteng dâ' kaulâ al-yaqin, ponapa? Patè, al-mautu tegghessa patè. Lha nèka, sè ta' ngalakonè solat, dâlem artèyan sè ènthèng ka solat. Padahal solat lèma bâkto nèka wajib, ternyata èènthèngngaghi sampè' matè. Ngghi. Ngghi, sampè' matè. Sanèka jhughân sè ta' aparèng dâ' orèng mèskèn sampè' matè, hatta ya'tiyakal yaqin. Nèka lho. Ngghi. Sanèka jhughân sè lakona lèng-parèng batil, tokang fitnah, tokang gosip, nèka sampè' matè. Nah, nèka. Nèka. Ènti tantona bâliyaghi, "Sayamutul mar'u ala ma asya alaih." Nèka lho. Manossa nèka bhâkal matè noro' dâ' bur-lèburrâ. Napa bur-lèburrâ? Nah, nèka lho, kabiyasaan nèka. Mon ta' sempet atobhât, mon ta' sempet asapora. Ah, kinta sènang. Ta' sempet asapora, ta' sempet atobhât. Nah, nèka lho. Nèka, dâ' nèka. Nèka dhâddhi ta' ghellem nèka. Hatta ataina yaqin. Nèka. Sampè' matè nèka. Nèka. Pangakona sadhâjâna. Dhâddhi neng è noraka, dhâddhi neng è sowarghâ kènto, sabâ' kalowar dâri naraka Sakom, pataghi, "Ponapa sè dhâddhi sabâb sampèyan nèka maso' dâ' noraka Sakom nèka napa?" Nèka antarana pangakona ghellâ', "Kaulâ onèng solat nèka wajib, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, tapè kaulâ ta' ngongghuwaghi dâ' ka bhâjâng, tapè kaulâ ènthèng dâ' ka bhâjâng," sampè' matè. Nah, kinta lagi. Sampè' matè nèka. Oke. Sampè' ajhâl dâteng, antèna sampè' ngadhebbhi sakaratil maut. Jhâ' kèng parjhâlânan abâ' nèka. "Wa ma hadhihi dunya bidari iqamati wa ma hiya illa kathariqi ilal wathon." Dhunnya nèka bânnè kennengngan sè langgeng, kèng parjhâlânan dâri sèttong naghârâ. Napa? Wathon. Sakarat. Nèka. Kèng ngantos giliran sakarat, nak, bânnè. Ponapa abâ' nèka sakarat teppa'na ibâdâ? Ponapa abâ' nèka sakarat teppa'na ta'at dâ' ka Allah? Ponapa abâ' sakarat kènto teppa'na dreka dâ' ka Allah? Oke, abâliyaghi dâ' lakona bi' dhibi' èbâng kènto. Oke. Nèka, abâliyaghi dâ' lakona bi' dhibi' èbâng kènto. Oke. Sampè' matè nèka. Nèka. Sanèka jhughân orèng sè ta' ahli sadhâka, artèna mon ngèmodin carèta, orèng ahli ibâdâ, nèka, orèng ahli ibâdâ tapè cerrè' lebbi èna dâri orèng bânnè ahli ibâdâ tapè lambâ'. Ah, oke. Napa? Dâ' remma pemahamanna nèka? Oke. Orèng bânnè ahli ibâdâ lambâ' lebbi bhâghus, lebbi molja tènèmbhâng orèng ahli ibâdâ tapè cerrè'. Oke, oke. Oke, oke, oke. Oke, nèka, oke. Oke, gitu. Ngene mesti kita kenapa? Oke, jaringan orèng nèka bhuto. Oke. Oke. Mon orèng ghâtè dâ' ka orèng nèka, jangankan orèng Islam. Malah neng riwayat kènto bâdâ pendeta nèka. Oke, bâdâ pendeta. Oke. Oke, pendeta lakar lambâ', pendeta nèka lambâ'. Oke. Pendeta, berarti pendeta nèka lambâ'. Sèttong tempo maghi orèng kelaparan. Ampon, èparèksanè. Apa-napa mè' cè' soccana, cè' sossana? Ca'èpon sè pendeta, pendeta kènto dâ' orèng binè' sè teppa'na sossa. Kaulâ aghâdhuwân ana' sanapa arè ta' dhâ'âr, lapar, nyo'ona tolong ka bârâ' ka tèmor, nèka ta' mangghi adâ' orèng sè ghellem nolongè, sampè' dâ' orèng ngartè ta' bisa nolongè. Akhèrra pendeta kènto nolongè pasènan. Kapan pendeta kènto nolongè? Ampon. Pas pendeta sè nolongè kènto èkamèmpè sareng tokoh. Nah, nèka lho. Èkamèmpè bâdâ neng è tempat sè pernah. Wah, nèka. Singkat carèta, kapan kalagghuna èentarè pendeta kènto. Ètanya'aghi, "Pa' Pendeta, ponapa amaliyana panjhennengngan?" Èngghi, jhâ' rèngan tatangghâna nyambit sè pendeta nèka. "Sampèyan onèng, masa' kaloppaè dâ' kaulâ, sèra kaulâ," ca'èpon pendeta nèka. "Bhunten nèka ta' enga' biyasana," nèka ghi' ta' parcajâ. "Bhunten, ponapa?" Èko asana. Èngghi. "Bhunten, pola bâdâ amaliya sè saè, pola bâdâ amaliya sè bhâghus, ponapa kènto?" "Oh, pola kènto." Dhâddhi, è tempona kènto, pendeta kènto, napa? "Oh, kaulâ nolongè orèng teppa'na kasossa'an, kalaparan." Kasossa'an kalaparan kènto ètolong bi' dhân kaulâ, pola kènto. Bah, pas nyambit sè toko kènto. "Nèka bânnè lakona sampèyan, ta' onèng, kaulâ kèng lebur." Nah, nèka lho. "Kaulâ kèng lebur," ca'èpon pendeta nèka. Akhèr sareng toko nèka, "Mon dâ' nèka sampèyan ma'lè samporna Sedekana sampèyan nèka mon awujud sedekah, maso' Islam saos, èkobâsana. Nyambit sè pendatan, pendeta ghento. Ongghi torè, èkowa. Asyahadat. Bâdâna syahadat, sèdhâ. Lah, ghento. Artèna mon èsimpullaghi, ghi ghento akhèrra. Dhâddhi, pendeta sè ta' toman ngalamè asolat lèma bâkto, ta' toman ngalamè apasa bulân Ramadan, ta' toman ngalamè ghânjhârânna sedekah, napa-napa polè dâ' ghânjhârânna hajji, sèdhâ abhâkta syahadat lantaran nolongè orèng sè teppa'na kasossa'an. Nah, nèka lho, ghi. Ghi lantaran nolongè dâ' orèng sè teppa'na kasossa'an. Nah, nèka lho. Nèka, dhâddhi, la nèka, dhâddhi, mon èmodâ ghento, kita lantaran nolongè dâ' kasossa'an. Nah, nèka lho. Nèka, la nèka, dhâddhi, pas nèka orèng nèka, pas nèka, wa lam, kan di antara orèng nèka, sè maso' dâ' naraka sakom ghento, kenapa? Lam nakun nut'imul miskin. Dhâddhi, napa? Ta' aparèng dhâ'ârân dâ' orèng miskin. Nah, nèka lagi. Ta' parèng dhâ'ârân dâ' orèng miskin. Kan nèka. Nah, nèka lho. Nah, ghi. Pas polè nèka, lagi dhâddhi, karena nèka la ta' toman ngalakonè, artèna ta' toman adhâ'ârin dâ' orèng miskin. Nah, nèka nèka. Akhèrra napa? Èngghi sampè' sèdhâ pagghun tergolong orèng cerrè', artèna ta' anu, ta' adhâ'ârin dâ' orèng miskin, ta' parèng dhâ'âr dâ' orèng miskin. Nah, nèka sampè' sèdhâ. Nèka, nèka lho. Nèka sampè' dâ' napa? Hatta atainal yaqin. Nèka berarti pangakona orèng ghento è tempona sabâdâna ampon la bâdâ neng è sowarghâ. Nèka mon sèdhâna ta' matè kafir, ta' patè mortad, ta' matè musyrik. Mon matèna musyrik, ta' kèra kalowar dâri naraka. Mon matèna mortad, ta' kalowar dâri naraka. Mon matèna matè kafir, ta' kalowar dâri naraka. Ghi. Mon matèna ta' kafir, matèna ta' musyrik, matèna ta' mortad, ghi' kalowar dâri naraka. La ghento akadhi orèng-orèng sè bâdâ neng è sowarghâ ghento apangghi. Apa-napa? Sabâb ponapa panjhennengngan mè' bisa maso' dâ' naraka Saqar? Nah, nèka rasanan. Nèka ghento mangkana. Sabâb ta' solat, ènthèng ka solat padahal onèng jhâ' solat nèka wajib. Nèka. Ta' aparèng dhâ'ârân dâ' orèng fakir, orèng miskin, padahal miskin. Orèng miskin bhuto bhântowan. Nah, nèka lho. Sampè' sèdhâ nèka, ta' bhânto orèng miskin. Nah, nèka lho. Pas orèng sè agaul sareng orèng-orèng tokang kabatilan, tokang rasanan. Nah, nèka lho. Orèng sè alako batil, nah, nèka. Dhâddhi, dâlem napa? Napa iki? Orèng sè ta' parcajâ dâ' dâtengnga kiamat, jhâ' kiamat nèka tadâ'. Ta' yakin dâ' kiamat, termasuk orèng-orèng munafik nèka. Nèka lho. Orèng-orèng munafik, dhâddhi orèng munafik nèka peddhâng ka Islamma, tapè atèna kafir. Nèka lho. Nèka lho. Hatta atainal yaqin. Nah, nèka lho. Sampè' matè. Nah, nèka lho. Lha nèka, dimangkana abâ' nèka, bâdhi mompong ghi' ghâdhuwân kasempadhân, kan saghento lho. Ngèrèng ghuna'aghi kasempadhân ghento. Nah, nèka lho. Nah, nèka lho. Fama tanfa'ukum, nah, fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Minal malaikati wal anbiya'i was sholihin. Nah, nèka lho. Maka tadâ' aghuna al-mujrimun dâ' orèng-orèng sè alako dhusa, lahum panèka tab'in kanu mujrimin. Nèka lho. Khabaruhu muta'alliqun bi mahdhufin intaqala bi dhamirihi ilaihi an tadzkirati. Nah, nèka lho. Dhâddhi napa? La ta' aghuna, orèng sè nolongè la ta' aghuna ponan. Nèka lho. Ngghi, orèng sè ta' aghuna. Ngghi, famastanfa'uhum, maka ta' aghuna ponapa syafa'atus syafi'in, ponapa partolonganna orèng-orèng sè nolongin. Artèna syafa'atta orèng sè aparèng syafa'at. Oh, ngghi, ngghi. Fama tanfa'uhum, maka ta' aghuna dâ' mujrimin. Syafa'atun, syafa'atta as-syafi'in, orèng-orèng sè nyafa'atin. Tadâ' ghunana sè nyafa'atin dâ' orèng-orèng mujrimin nèka. Ètampèl. Nèka lho. Sabbhâr, sabbhâr, ta' ghellem sabbhâr, bhunten. Minal malaikati, nyatana syafi'in, syafi'in, al malaikatu, para malaikat, wal anbiya, bân para nabbhi, Wassolihin, bân orèng-orèng soleh, artèna nasèhaddhâ orèng soleh, ta' maso' sakalè kènto. Wal ma'na la syafa'ata lahum, tadâ' syafaat panèka maujud lahum kadhi para mujrimin. Tadâ' ghunana ma' enga' dâ' orèng mujrimin kènto. Ngghi. Ngghi. Tadâ' ghunana. Pas ta' aghuna. Ponapa sè èkabâlâ? Tadâ' ghunana kènto. La ta' bhuto syafaat kènto panan. Nèka la. Nèka la. Nèka. Nèka la. Pas model napa kajanan? Nèka la. Dhâddhi. Lahum panèka dâ' mujrimin. Khabaruhu nèng khabar mubtada muta'alliqun bi mahdhufin. Intaqala sè ngallè dhamir ilahi dâ' karowa lahum. Anit tadzkirati, dâri napa? Prèngeddhân. Mu'ridin, halè padâ mèngo. Ngghi. Halun panèka hal. Minad dhamir, dâri dhamir wal ma'na. Ayyu syai'in hasala lahum fi i'radihim alal itti'ad. Ngene kira. Dhâddhi nèka, ponapa è ka'dimma, dhinèng ka'dimma sèttong-sèttong sè ngasèllaghi dâ' orèng mujrimin kènto è dâlem amèngona mujrimin kènto dâri ngala' pètodhu. Ngene. Artèna dâri ngala' mau'idhah. Ka'annahum, akadhi karo mujrimun, humurun mustanfiratun. Ponapa? Akadhi panèka, akadhi hèmar-hèmar. Nèka lho. Niki. Hèmar-hèmar sè kèsèt. Nah, nèka lho. Dârâmma hèmar sè kèsèt. Nah, nèka lho. Hèmar mon la kèsèt, kor ngèdhing dâ' sowarana macan. Nah, nèka lho. Niki, wa khasyatun mustanfiratun, nika khasyatun, nika kèsèt. Nèka lho. Niki. Farrat sè buru hèmar kènto min qaswaratin, artèna dâri, min qaswaratin, dâri asad, ai, dâri macan, ai asadin, tegghessa macan. Ai herobat. Artèna buru hèmar kènto minhu dâri karo asad. Asadul harobi artèna kalabân sanget buru. Èngghi akhirnya apa? Èngghi mon ècontowaghi hèmar nèka, èngghi, ponapa? Ècontowaghi dâ' hèmar, karna apa? Hèwan, ngghi, sè maso' ghendheng, bânnè ghendheng, napa èngghi? Kabudhunna. La ta' onèng abâ'eng ponapa, kor ngèdhing sowarana macan, kor ngèrèng sowarana macan, buru. Buruna bânnè buru dâri macan. Sakèng ghendhengnga, akhirnya apa? Buruna buru dâ' macan. Èngghi nèka paècontowaghi dâ' hèmar. Padâ nabi nèka bhâsana. Lho, kapan èmalaèkana kènto? Èngghi amodel abâ' nèka, kapan la bâdâna sè kènto-kènto, orèng-orèng mujrimin, orèng-orèng sè alako dhusa, orèng-orèng sè dhârâka sampè' sèdhâ pagghun dhârâka dâ' ka Allah, la ghi'-dhâggi' nèka padâna bi' hèmar sè buru karna lantaran bâdâ sowarana macan. Kèsèt, ngawur buruna. Èngghi. Ngawur buruna. Nèka lho. Èngghi, ngawur buruna. Ca'na dhibi' abâ' buruwâ dâri sowarana macan, tapè buruna najer dâ' ka macan. Nah, nèka sènèng. Sakèng kèsèt dâ' nèka. Èngghi mon ghi' mangkèn ghi' saè neng è dhunnya nèka. Nah, nèka lho. Abâ'eng salamet mangghi paburuwân. Orèng-orèng sè dhârâka nèka ghi' mangghi kennengngan mon è dhunnya nèka. Ghi' merdhika, angghep merdhika sementara. Èngghi. Tapè kapan la matè? Nèka. Èngghi kapan la matè nèka, amponan, ghi, sampè' matè nèka la ta' ghellem èkènga', ghi' tadâ' ghunana nèka bhâsana. Pasèra napa? La ta' kennal malaèkat, la ta' kennal para nabbhi, la ta' kennal para orèng-orèng soleh, tadâ', matta. Èngghi, orèng soleh nèka la ta' èajâbin, parèngeddhân-parèngeddhân dâri orèng, mau'idhah hasanah, napa? Palèng bhâjâng wajib. Woi, kobâsa. Molaè lambâ' bhâjâng la wajib. Nèka lakona orèng-orèng mujrimin, orèng-orèng sè dhârâka dâ' ka Allah. Artèna, aghendhâghâghi dâ' para otosan-otosanèpon Allah, gitu loh. Dâ' para nabbhi-nabbhina Allah, dâ' kètab-kètabbhâ Allah, dâ' buktè, dâ' ayat tandhâ-tandhâ kobâsaèpon Allah, ta' parcajâ. Jhâ' abâ'eng dhibi' dâlem kobâsaèpon Allah. Èngghi. Contona sè jelas napa? Abâ'eng mostè matè. Pasèra orèng-orèng sè dhârâka sè ta' matè? Èngghi, èngghi. Mon ghi' sehat lakar èngghi segala-galanya ampon èngghi to. Èngghi, èngghi, èngghi. Mangkana kènto-kènto, ka'annahum humurun mustanfiratun. Nèka sanan. Nèka la. Farrat min qaswaratin. Nèka la. Dhâddhi nèka ampon sè buru nèka ampon apa? Karena apa? Buru dâri macan, dâri sanget tako'. Sanget buru bi' kesset èngghi, bânnè kèng kesset nyatana. Kèng buru sakèng tako' ngejjhit dâri sorana macan, tapè buruna dâ' ka macan. Nah, nèka orèng nèka. Tadâ' buru dâ' kemma, ta' bisa dâ' kemma. La ta' bisa ampon nèka la. Nèka orèng-orèng sè, orèng-orèng asaghâ dhusa nèka. Artèna para mujrimin, orèng-orèng sè dhârâka dâ' ka Allah. Ta' mangghi partolongan. Pasèra sè nyafa'ati? Orèng sè ta' bisa nyafa'ati napa? La ta' bisa nolongè napa dâ' orèng ghânto. La ghânto mangkana. Dhâddhi, abâ' kaulâ sadhâjâ ghânto, la, kapa kasempadhân abâ' ghânto? Ponapa pakonapan Allah? Akadhi salat lèma bâkto, jâgâ'aghi salat lèma bâkto nèka. Akadhi mangkèn pas sabulân Ramadan nèka, toro'aghi atoran pas sabulân Ramadan ghânto. Èngghi mon la para aghâdhuwân kalebbiyân parèng orèng mèskèn nèka, kèng tako' nèka ghi' ta' adhâ'âr. Nah, nèka, nèka sana. Ampon, napa sè mampu sareng abâ' nèka lakonè? Ampon, lakonè napa sè mampu nèka. Jhâ' mondhut sè malarat. Artèna napa sè malarat? Ompamana kadhâng bâdâ orèng, "Kaulâ dhâggi' mon ollè arisan, asadhâka'a." Ampon, napa la jhâ' ngatos arisan, napa sè mampu? Sadhâka napa? Ampon, napa sè mampu? Nèka bhâi lakon sareng abâ'. Nah, nèka lho. Karena apa? Jhâ' sampè' abâ' nèka hianat otabâ abâ' nèka aghândhâkaghi dâ' tandhâ-tandhâèpon Allah ghânto sampè' dâtengnga kamatèyan otabâ sampè' dâtengnga sakaratil maut ghânto. Akhèrna apa? Inqata'a amaluhu illa min salasin. Ampon, pegghâ' sadhâjâna lakona ghânto, bhâsana ghânto. Ghi napa sè èghibâ matè? Ah, nèka bhâsana. Ngibâ napa abâ' nèka? Mon abâ' ta' solat, ngibâ ta' solat. Ah, nèka lho. Èngghi, mon abâ' cerrè', èngghi ngibâ cerrè'. Ah, sanèka sajâna. Mon abâ' ngibâ batil, ngibâ dhârâka, èngghi dhârâka, tokang fitnah, tokang du-ngaddu. Wah, nèka bhâsana nèka lho. Nèka tadâ' ghunana syafaat, tadâ' bisa nyafaatin, adâ' sè bisa nolongin dhâggi' nèka bhâsana. Nah, nèka bhâsana. Lha nèka akhèrra kapan la sakinto, abâ' nèka èngghi arèya èngghi kesset buru posang kalabân kabingunganna dâ' lakona abâ' dhibi'. Mangkana ca'èpon neng ayat sabellunna ghânto, abâ' nèka, ponapa abâ' nèka ghellem mabhâghus, ghellem abâlâ, ghellem ta'at, èyatorè. Abâ' pagghun dhârâka, ampon èyatorè. "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Ghânto dhâbuèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhi abâ' coma kèng madâpa', ètoro' èngghi, ta' ètoro' ampon. Nah, nèka. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. La ghânto la para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malar mandhâr kaulâ sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè salamet, tor salamet kalabân sè èridhoèpon Allah, ngèrèng lampaèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Shadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli fil awwalin wal akhirin tabaraka wa ta'ala kulli syai'in ajma'in. Allahumma bi haqqil Fatihah, bi sirril Fatihah, wa bi karamatil Fatihah, wa bi mu'jizatil Fatihah, ya farij bi kasyifil gham, ya mali amdihi, ya ghafir ya rahim, ya dafi'al bala, ya Allah, ya dafi'al bala, ya Rabbi irhamna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shalli ala Muhammad.